Ia, viia le Atua i lenei taeao matagofie, ia le taeao soo foi ua saunia ma tapenaina e le Atua. Ia, ua mafai ai foi ona tatou fesilafai i luga o peau o le ea e po o galugalu, ia o peau o le ea ua mafai foi ona tatou maua lenei auaunaga i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, i lana faamalologa, ia, e viia ai le Alii, i le suafa la manumalo o Iesu Keriso, ia, ou te ofo alofa ma faatalofa atu ai, ia, Samoa i lau faafofogaaga i lenei taeao, e lava se vaipanoa, ia, o e maua mai ai lenei auaunaga, ia, a le Global Kingdom TV Channel i lana polokalame, ia, o le malu taeao faaleagaga, ia, matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai ia te oe. Le faagaloina foi le lau o le talalelei ona tulaga faalupelupeina, ia, o paaga uma foi a lenei auaunaga. Amen. I susuga i faafeagaiga ma faletua, ia, aemaise foi o uo ma e masani, ia, auauna foi ma uso ma tuafafine, ia, o lo o matou nutimea faatasi, ia, i le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia, i lea polokalame ma lea polokalame, ia, ia maualuga ai pea se viiga o le Alii. Ia, malo le soifua, malo le lagi mama. Ia, ua maua ai lenei taeao fou. Laau taitaiina i tatou se tatalo, ia, ona tatou faimea faasolo ai lea, ia, e tusa ma le polokalame. Matou faafoia ia te oe le viiga, o le Osana, o le Amene. O lou lava viiga e le aveesea e se tasi Tama, a o le matou faapea atu, faafetai, faafetai, faafetai tele i lou alofa ma lou agalelei, i le ola ma le malosi o lau faamalologa, fai ai foi ona matou fesilafai ma la matou tagata, lou atunuu le Atua i lenei polokalame. Valaau Tama i lau faauuga, ia matou te lagona ai lou mafuta mai ma lou faatasi mai, a o matou faasoasoa i au afioga lenei taeao Tama. Avea lau upu o se toe fagu, o se toe faamanatu, timata ai o matou upega faaleagaga, e le gata o matou olaga auauna ma tautua oe ma lou Malo, a o matou i ai lenei olaga le tumau, a o matou tagata faatalitali, aua e i ai le aso, e i ai le taimi e te valaau mai ai, ia, a o lo o faapena ona matou faia lou finagalo e tusa ma lou lava finagalo Tama. Ia maualuga sou viiga, ae matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, faatalofa atu foi i le susuga i le Faatonu, faafeagaiga ia Mike Buretta ma le faletua ia Sarah, ia, aemaise foi le aufaigaluega a le tatou Ofisa Tutotonu i Otahuhu, ia, i susuga foi i faafeagaiga, ia, faletua, o uso ma tuafafine, ia, o lo o galulue ai i le tatou ofisa. Ia, faatalofa atu foi i le susuga i le Aposetolo, susuga foi i le faafeagaiga mai Samoa, le susuga ia Sopi, ia, ua maua lenei vaitau, maua lenei avanoa, ia, e faasoa ai afioga a le Atua, ia, i luga o le tatou auaunaga e maualuga ai se viiga o le Alii. O lo o matagofie le tau Welingtone, o lea ua afa le 9, ia, i le aso Lulu lenei, ia, le aso 15, ia, o le masina o Iulai, ia, e pei lea foi ua afa lenei masina, lona 7 o lenei tausaga, ia, ae faafetai i le Atua i lana faamalologa, ia, le ola foi ma le malosi, ia, o faapena ai pea ona tatou feiloai i luga o upega tafailagi, ia, ona o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia, i malu taeao faaleagaga i lea taeao ma lea taeao, ia, se i oo foi i weekend, ia, e faafetaia ai pea le Atua, ia, o avanoa lelei ua ia saunia ma tapenaina mo i tatou. O lo o faagasolo pea le tatou talatalanoaga, ia, i le tusi a Paulo i le Ekalesia i Efeso, ia, e pei la ona i ai le tatou mataupu e fa, ia, lea sa amata mai le mataupu e fa i lena vaiaso, sa gata ai le tatou faasoa mai le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 16. A o lenei taeao, ia, o le tatou tusi faitau, ia, o le a faaauau mai le fuaiupu e 17, ia, e oo i le fuaiupu e 24, ia, o le tatou tusi faitau na, ia, tatou te talatalanoa ai i lenei taeao. A lea la ou tago e faitau atu le tatou tusi faitau. O lenei ou te fai atu ia te outou, ma tautino atu lenei mea i luma o le Alii. Aua tou, au, aua tou te toe savavali faapei o isi nuu faapaupau uma, o e savavali i le valea o latou loto, o lo o faapouliuligia o latou mafaufau, o liliueseina i latou i le ola o i le Atua, ona o le valea ua ia te i latou, ona o le maaa o latou loto. Ua latou le lagona se mea, se mea ua tuuina atu i latou ia te i latou i le mataitu e fai mea leaga uma lava ma le tuuinanau i ai. A o outou, ua le aoaoina outou faapena i le mataupu a Keriso, ina ua outou faalogologo ia te ia, ma ua aoaoina i lana mataupu e tusa ma le upu moni o lo o iā Iesu. Ina ia outou toese le tagata tuai o lo o ua leaga, e tusa ma le amioga faaanamua, e tusa ma tuuinanau e faasese ai. A ia outou, a ia toe fuataina manao outou loto, ma ia oofu outou le tagata fou, ua foliga, ua faia e foliga i le Atua, i le amiotonu ma le amio lelei e faamaoni. Ia faamanuia mai le Atua, ia e tusa ma le faitauina o lana afioga, ia foi pea ma tumau ia ia te ia le viiga e faavavau. Amen. O lo tatou faasolo pea, ia e i le tatou faasoa ae faaupuina faapea, ia o le Ekalesia a le Atua Soifua, ia e faatusa i le tagata fou, pei la ona amata ai mai lena vaiaso. Amen. O lea ua maea ona faatulaga le tagata fou, lona position i totonu o le Ekalesia, pei ona tau talatala mai e le aposetolo ia i le Ekalesia i Efeso. Amen. O lea foi ua uma ona faameaalofaina ia le tagata fou, ia e auala i meaalofa e lima, ia lea na aumai e Iesu Keriso i totonu o le Ekalesia, a o le i afio i le lagi. Amen. Ia e auala lea i le aposetolo, perofeta, folafola le talalelei, leoleo, leoleo mamoe, ia ma le aoao po o le faiaoga. E maua i ina i le Efeso gae 4, ia fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 16. Amen. Na la e faapea mai ai, e i ai le mafuaaga ma le faapogai na faameaalofaina ai le tagata fou, aemaise foi o meaalofa nei na aumai i totonu o le Ekalesia. Muamua, ina ia faaatoatoaina le Au Paia. Lona uiga o le galuega lea a le aposetolo, o le perofeta, o le folafola, o le talalelei, o le leoleo mamoe ma le faiaoga po o le aoao, a o le latou pito laau lea na mafua ai ona aumai meaalofa. Muamua, ina ia faaatoatoaina le Au Paia po o le Ekalesia. Lua, ia iloa ai e le tagata auauna ona fai le latou galuega, pe malamalama ai i le latou foi pito laau e auauna ai ma tautua ai le tino o Keriso. Lona tolu, ia, ina ia atinae le tino o Keriso. Amen. E le o se tino ni taʻitaʻi, ia po o ni tino ni a o le tino o Keriso. Lona uiga o lo o talanoa ia i le Ekalesia atoa. Aleluia. Lona fa, ia maua e le au faatuatua po le au paia ia le loto e tasi i le faatuatua. Leaga o lea foi migoi mai le alii o lenei lalolagi, o lana pitolaau ina ia talepe faaumatia faatupu maseiga i totonu o le au paia. A o le matafaioi lea a le toalima lea, ia ina ia maua e le au paia le tasi o le loto e faatuatua ai ma auauna ma tautua ia ma faatalitali i le faamoemoe sili. O le a? O le ola e faavavau po o le siitia i le taimi e siitia ai le Ekalesia. Lona lima, ia iloa lelei e le au paia lo latou va ma le alo o le Atua. Mataulia o taimi ia, ia o taimi foi o la foi vevesi mai le aulotu Iuteia, leaga o la e alu le talaiga a Paulo, a la foi e mulimuli atu ia le vaega lea na o atu i Ierusalema, e faapena ona upu esea tagata ia i totonu o mafutaga, ina ia taumafai foi le latou pitolaau e le atoatoa le faaolataga po o le alofa tunoa pe aunoa ma le tausi o le Tulafono. Amen. Lea la e talanoa mai ai vaega nei e lima, ina ia latou iloa lelei Iesu, o ia o le Atua, o ia o le Atalii o le Atua, o ia o le Alo o le Atua, o ia na faia le faaolataga ina ia faamagaloina ai le tagata agasala. Lona ono, o le taumafaiga ma le autū ina ia avea le au paia ma tagata matutua faakerisiano. Amen. Lea foi na otegia ai e Paulo le Ekalesia i Kalatia, ona e faapea mai, ia ala e feoai ma le fagususu e le i avea ma tagata ua matua. O le taua ia o le avea o tatou ma tagata ua matutua i le upu a le Atua. O a faafitauli e oo mai, e mafai lava e oe ona ta ona faatonutonu folau lau folauga mo le tatou folauga i le finagalo o le Atua, ona ua matutua i tatou i le upu a le Atua. Le gata foi lea, fai mai ia oo i le fua o le ua matua, lona uiga e tatau ona fua mai le tagata matua e fua faaleagaga. Aleluia. E faapena ona faamalosia ai le au paia e ala i le talatalanoa mai o meaalofa nei e lima po o i latou ua tofia i totonu o le galuega a le Atua. O le lona valu, ina ia tumu iā Keriso. O lona uiga, tatou matamata e tumu loa le ipuvai ua tau masuasua. O le manaoga na o Paulo na momoli iā Efeso, ia tau masuasua outou ipu iā Keriso. Lona uiga, o oe ma au o le ipu filifilia a le Atua, aua ne i afa, aua ne i kolukuata, a ia tumu masuasua a faamanuiaga a Keriso mo le tatou malamalama lelei i le finagalo o Iesu na valaauina ma totofiina ai i tatou. Lona lima, a tatou tutumu loa i le finagalo o le Atua, a tatou matutua i le finagalo o le Atua, faaleagaga, ma ua fua mai le tagata matua e ala i fua faaleagaga. Amen. Ona fai mai lea, ona le toe tamaninii lea o i tatou. Tamaninii la e talanoa mai ai Paulo, o la e o la e fealuai lava ma le fagususu se i tulou. A o tagata matutua, pei lava foi i tatou le olaga lenei, ua tatou aai meaai aano. Lea la e fai mai ai Paulo i le Ekalesia. Aleluia. Ina ia, ina ia aua ne i toe tamaninii i tatou, a ia e avea i tatou ma tagata matutua a, i lea, i le finagalo o le Atua, ma ia tutumu i tatou i le tumu o Keriso. Lona 10, aua ai ne i felafoaiina i tatou e pei o peau. E logofie lava le kerisiano, amen, o sina tamai mea oso lona ita, ia u mai le lautele, ia ae alu i le isi ekalesia. Ah, sina tamai mea, e le o se mea e ita ai, ae, ae ita, a le ita le faletua o le faifeau, ua ita le faifeau. Ona keva loa la. Ae a avea i tatou ma tagata matutua, o lea e talanoa mai ai Paulo i le Ekalesia i Efeso. Amen. Mataulia o le Ekalesia lea e 3 tausaga o matua mafuta ai Paulo, e matua aoao lelei le Ekalesia. Ekalesia lea fai mai Paulo, ua noanoatia au ona o Keriso. Aisea? Ua noanoatia foi au ona o outou. Lea e talanoa mai ai le mataupu e tolu lea ua uma, ona o le faaaliga po o le mea lilo na aumai e le Atua i, amen, ia te au, lea ou te taumafai ai e faailoa ma faaali atu ia te oe ma tau atu ia te outou. Lea foi la ua oo mai o tatou onapō nei, o le au mai lava le faamalosi ma le talanoa mai a le aposetolo, leaga e aua ne i ave, e avea loa afai tatou te tumau e pei o tamaninii, ia po o pepe, e pule lava la le pepe i le mea e agai ai ma le a. Ae a avea i tatou ma tagata matutua, e le toe avea la i tatou ma tamaninii, a ua tatou aai i meaai faaleagaga. Amen. E tutumu loa tatou iā Keriso, po o le a la le malosi o peau, galuega a le fili, ia ma lana foi taumafai, e le felafoaiina i taua. Aisea? Leaga ua taula lou faatuatua i le a? Iā Iesu Keriso ma lana faaolataga. Aleluia. Lona 11, aua foi ne i feaveaina i tatou i so o se matagi a, matagi ninii, matagi malolosi, sina tamai mea ia ave oe. Aisea? Ke loa oe a mamasagia i taua, a po o se mea e, e, ma, e a foi, faigofie le matagi ona fa, ona fe, feaveaina i taua pe afai o gae tama ninii i taua le finagalo o le Alii. Ae afai ua mau lo ta faatuatua, pei ona fai mai ai le tusi a Epelu, ua pei o se taula i le agaga lo tatou faatuatua mo le tatou faamoemoe. Amen. E le mafai la e le matagi ona feaveai. A, po o le a le malosi o le matagi e pei o le vaa, e paʻū loa le taula i totonu o le sami. Amen. E, e moʻi lava e migoi i le taimi o la ae ae a foi ia, ae mau loa, mausali loa le taula, e le toe mafai lava e le vaa ona toe minoi. Faapena uma lava le talanoa mai a Paulo i le Ekalesia i Efeso, aua ne i feaveaina i tatou pe feleleai e le matagi, ae afai e mamafa a ma mautū ma mausali lo tatou faatuatua i le Atua ma le talitonuga i le Atua, lea la e lu'i ai le tagata fou. A, amen. Ae aua ai ne i sina tamai mea ia tagi, ia oso i le isi faifeau, sina tamai mea, vaai atu foi le faifeau, ua toe u mai foi le lautele, ua fealualuai lava faapea, a, ma taavalevale solo ai, leai lava ma se upu a le Atua e mau ai, ona ua, o la e tama ninii i taua, e le i avea ma tagata matutua ma le tumu ua faatumuina ai o tatou tagata i le tumu atoatoa o Keriso. Amen. Fai mai ia, feaveaina i matagi uma lava i mataupu i le pepelo o tagata. O ai le master o le pepelo? O Satani. Afai la o lea e maua e taua le mataupu lea e faatumuina ai i taua ua le tumu e Keriso, ae tumu i taua i le pepelo o le tagata, po o le pepelo, e le tioa la feaveai solo o taua. Aisea? E sese le mataupu lea e faatumuina ai o tatou loto mo tatou mafaufau. Lona 12, fai mai ia, ia amio faamaoni i le alofa. Maua lea o le tatou alofa faamaoni ai, tatou te tumau ai iā Iesu Keriso ma lana faaolataga. Aleluia. So lea la ua uma ona faatamaoaigaina ma faaaupegaina ia le tagata fou lea e faatusa i ai le Ekalesia a le Atua Soifua. Amen. Faapena uma totonu o le galuega. Amen. E aumai foi meaalofa nei e lima i totonu o le Ekalesia ina ia fesoasoani ai i totonu o le Ekalesia. Mai loa lea o lea ua tatou i ai i le fuaiupu 17 agai i le fuaiupu e 24. Lea la le mai le mata, mai le fuaiupu muamua i le 16, o lea ua faatulaga ma ua maua le tulaga e nofo lelei ai le tagata fou, faameaalofaina ma faatamaoaigaina i meaalofa mai a Iesu Keriso ma lana galuega fai e tatau ona mulimulitai ai le tagata fou. Amen. Fai mai loa le fuaiupu e 17 24, ia, ua le taimi la e tatau loa ona faaofu le tagata fou. Aleluia. Lona uiga, e tatau ona faaofu le ofu fou. Fai mai Iesu, e le mafai ona utufia a le fagupau tuai i le uaina fou. Na e talanoa i le i le a i le mataupu a le au Farisaio ma le au tusiupu ma mataupu o le Tulafono o le uaina tuai. O la la e utufia ia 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 le lotu Iuteia i le Tulafono. Amen. O la la e talanoa i ai Iesu Keriso, o le uaina tuai lena, ona e utufia ai ia outou o tagata Iuteia, o tagata o le au Farisaio, o le au tusiupu, e auala a e faatumuina i le uaina tuai, o lo o talanoa i le Tulafono. A lea la ua sau Iesu Keriso e tau molimoli mai le uaina fou. A, ae tatau la i le tagata tuai ona alu ese ma lona tagata tuai e avea o ia ma tagata fou iā Keriso, ona mafai lea i le uaina fou lea, o le mana o le Agaga Paia, ona faatumuina ai le tagata fou. Lea la pei ona i ai le mataupu lea e fa, lea ua faatumuina le tagata fou i le uaina fou e auala i le Agaga Paia. A lea la e manaomia le fai mai le fuaiupu 17 24, e tatau la ona tatala ese lea le ofu tuai po o le tagata tuai lea i ai le tagata fou. A, ae a? Ae tulai mai o ia o le tagata fou ma ua faaofuina i le ofu fou, faatumuina i le, i le uaina fou. Aleluia. Mai la le fuaiupu e 17 agai le fuaiupu e 19, toe faamanatu mai ai ia, ia ofu o le tagata tuai, po o amioga ia, ma, ma tulaga le natura tuai o le tagata, lea la e talanoa mai ai le fuaiupu e 17 19, lea la e manao Paulo ina ia ina ia toese la le natura lea o le tagata tuai, leaga e le mafai ona utufia mai le uaina fou le tagata fou pe afai o la e faatumuina le tagata fou i le natura o le tagata tuai. Lea la e fai mai ai Iesu, a, a utufia le uaina fou i le fagu pau tuai, talanoa ia te outou le aulotu Iutaia ma tagata le Fariseio ma le tusi. Pau le mea la o le pa. A le liua la outou tagata e avea ma tagata fou, faatoa malamalama lea o outou i le uiga ma le taua ma le aano moni o le uaina fou, faatumuina lea o outou, ona outou malamalama ai lea i le uiga o le uaina fou. Lea la ua talanoa mai, amen. Lea la tatou taumafai atu. Po o a uiga po o natura o le tagata tuai, e tatau ona aveeseina. Tulou. Fai mai le vaega na muamua fuaiupu 17. Ngā tou te savavali faapei o isi, fai mai, aua tou te savavali faapei o isi nuu faapaupau, o e savavali i le valea o latou loto. Nuu faapaupau. Lona uiga o la e talanoa i tagata latou te le iloa le Atua, o tagata e le iloa, o la e tapuai i tupua faapaupau, ona o le valea o latou loto. Lea la fai mai ai Paulo, taumafai la, le tagata tuai lea, aua ne i outou toe savavali, e pei o nuu faapaupau, a ia outou savavali i le a? I le nuu ua faamalamalamaina e ala i le upu a le Alii. Taunuu, talanoa lea o le nuu faapaupau, lona uiga o la e ola i le pogisa, o la e ola i mea faapaupau, o la e ifo i tupua. A lea la e fai mai Paulo, amen, taumafai loa e te alu ese mai le pogisa, po o mea e masani ai nuu faapaupau, ae te sau e te savali i le agaga paia. O i latou uma o e savavali i la le agaga, ae aua ne i savavali i la le tino. Lea fai mai ai Paulo i le Ekalesia i Roma mataupu e 8. E leai se faasala i e o ia Keriso. O e le savavali i le tino, ae savavali i la le agaga. Lea la e taumafai ai i. La foi e talanoa mai ai le Efeso le 2 fuaiupu 11. O lenei, ia outou manatu sa faapaupau outou anamua i la le tino. Na taua outou o e le peritomeina e i latou o e ua taua ua peritomeina i le tino na faia e lima. Se taua outou e tagata Isaraelu, Efeso o outou o tagata faapaupau, o tagata le peritomeina. A lea la e talanoa atu, ia outou o ese ma tulaga faapaupau, ae outou o mai i le malamalama. Lona lua, fai mai, o le pouliuligia i le mafaufau. Leai ma se malamalama o susulu i mafaufau o tagata loto ola i le faapaupau. Lea foi la e talanoa mai ai le Efeso a lea e 2 fuaiupu 12. Amen. O i fuaiupu lea 12. Fai mai le fuaiupu 12. O ona pō ia sa le i ai ia te outou Keriso, sa tagata ese outou i le sauniga o le Malo Isaraelu, o tagata ese foi i feagaiga ua i ai le mea na folafolaina, sa leai so outou faamoemoe, sa aunoa foi ma le Atua. Ona o le a? Ona o le pouliuligia sa i ai i outou mafaufau. A lea la, amen, lea ua oo mai le malamalama o Keriso, talitonu la tou te le toe savavali i le pouliuli. So, o vaega ia o le ofu o lea taumafai le aposetolo ina ia faapena ona auauai ese. Amen. O le vaega lona tolu, Avea ma tagata ese. E lea la e fai mai ai. Talanoa mai foi le Kalatia e 4 fuaiupu e 8. Aleluia. E moni o ia ona pō ua le iloa ai e outou le Atua, na fai outou ma pologa i mea e leai lava so latou Atua. Lea la fai mai le i, sa avea outou ma tagata ese. O le natura lea o le tagata tuai, lea la taumafai le aposetolo e logologo puialii le Ekalesia i Efeso, ina ia taumafai e toulu ese lau mea pula o le olaga tuai, ae tutupu mai ia tatupu fou o le olaga fou, le tagata fou ua iā Keriso. Pei ona fai mai ai le Afioga a le Atua o se ua iā Keriso, o le tagata fou ia, ua mavae la mea tuai. Pei o le Kalatia e 5 fuaiupu 19, faauta ua faafouina mea uma. Lea la e taumafai mai le mataupu ina ia taumafai lava e toese ma aveese le natura lea o le tagata tuai, ae se i faaofu i le tagata fou. Lona tolu, lona lima, oi lona fa, latou te le iloa le Atua muamua. Lea foi talanoa mai le Efeso e 2 fuaiupu 12. Sa outou le iloa le Atua Efeso, leaga o tagata o nuu ese. A lea la faafetai i le faaolataga, faafetai i le alofa tunoa o le Atua, lea la e molimoli atu, ia matuā outou iloa lelei le Keriso, ma ia faatumuina outou i le tumu atoatoa o Keriso. O le lona lima, malosi tele le tou loto maaa. Taua loa le loto maaa, o le uluai loto maaa ia o le tamaloa o Farao. Ae na faamaaaina foi e le Atua, ae se i matamata i le matautia ma le silisili ese o le Atua i vavega po o mala na oo i totonu o Aikupito. Ae na faifai lava le loto maa, na iu lava ina na iu lava ina faamaualalo le loto faapea mai, ia Isaraelu, Mose ma Arona, ia tapena loa le tou faigamalaga e tou o i le vao. A o lea ou te fai atu, e o atu nei fasioti outou Atua, outou i le vao o le tou Atua. O le mea lena na maasiasi ai, a ina ua ulufale i Kanana, fai mai lea, ona tea lea o le luma tai ia Isaraelu ona o le tala a Farao. Fai mai lea o le lua le, la e taua i le lua le Korinito e 4, fuaiupu e 4, amen, le loto maaa. Ae a pau le loto, le a foi ia, le upu a le Atua i o tatou loto, o le a lava le maaa e oo i ai o tatou loto, leaga o le upu a le Atua, fai mai Ieremia, e pei o le samala e pau i le papa, ona nuti ai lea o le papa, faapena uma o tatou tagata, ona nuti momoia lea o tatou loto, ina ua faaulufale i tatou le upu a le Atua, faamaulalo lea o tatou loto, ma talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Lona ono, o vaega o le ofu lea taumafai e tau aveese, ua latou le lagona se mea lelei, talofa e. Natura o le tagata tuai po o le ofu tuai, ua latou le lagona se mea lelei, na o mea faaletonu lava. Aisea? Leaga o lea e nofo le tagata lea e suafa ia Satani le mafaufau, le mataupu o le pepelo. Lea la e nofo ai le mafaufau ma le loto. O se mea lelei ua, o le latou faaiuga na o mea leaga. A lea la e taumafai atu e aveese le tuaiga iloa lea, ia po o le tuaiga lagona lea, a ia faatumuina le lagona le mana o le Agaga Paia latou te lagona ai mea lelei mai le Atua. O le vaega lona fitu, e te maua ai le fuaiupu lea agai i le fuaiupu e 17 agai i le 19. Amen. Fai mai ua fiafia tele outou i tuuinanauga o mata. O vaega ia o le natura o le tagata tuai, lea ua taumafai le aposetolo e tauaveese ina ia se i lilige mai le uaina fou i le tagata fou lea ua faatulagaina. Tuuinanauga o mata, tuuinanauga o le tino, faalialia o lenei olaga, fai mai le aposetolo Ioane, e le mai le Tama, ae mai le lalolagi. A o le a mavae atu lenei lalolagi ma ona tuuinanauga. Amen. A o le faia le finagalo o le Atua, ia e fiafia mai ai le Atua. Aleluia. O le vaega lona valu, fiafia tele outou e fai mea leaga. Talofa i le mafutaga. A lea la matua manaia le mafutaga a Paulo ma le Ekalesia. Amen. Ina ia avea ma tagata matua, se i taumafai lava se i faaofu i le tagata fou, ae se i taumafai foi e aveese muamua le tagata po o le natura o tagata tuai. E ui lava na tatou faaolaina, ae leaga tatou te le o ese, pe ese le lalolagi lea tatou te ola ai, o lea tatou te soifua ai totonu ma ola i totonu o le o le lalolagi o le natura o le agasala. A lea la e taumafai ina ia mafai ona toilalo natura o le tagata tuai, ae faatulai mai le natura o le tagata fou, auā le finagalo o le Atua. E le gata i lalo nei, amen, ae oo i le ola e faamamau. Leaga e i ai le mau ma le talitonuga, amen, i le faamasinoga foi lea e taua faa-Peretania o le Bema Seat, o le faamasinoga lea lona lua, e tusa ma faamasinoga e lima la e taua mai e le Tusi Paia, leaga e mau ma le i ai le mau ma le talitonuga, e leai se faamasinoga e tasi tatou te tatou te tutū faatasi ai le lalolagi uma i luma o le Nofoalii. Amen. O la e talanoa mai le Tusi Paia i faamasinoga nei e lima. Aleluia. E o le process lena a le Atua mo i tatou so o se tagata ma Malo ma le lalolagi atoa. Lea la e i ai le vaega lea. Amen. E pei ona talanoa mai ai ia le vaega lea lona valu, fai mea leaga uma. Aleluia. Aisea? Leaga lea fai mai e tatou te tutū i luma o le Atua ma ta, i le fa, tatou te tutū i luma o le Nofoalii o le Atua ma tatou talitali atu i le taimi o le tatou faamasinoga i mea sa tatou faia i lenei lalolagi, pe lelei pe leaga. Fai mea leaga uma. Pei ona talanoa Paulo i le Kalesia i Kalatia e 59, o le ua iā Keriso o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai, o mea tuai fai mea leaga, a ia faafouina mea uma. Aleluia. Lona iva, o le tuuinanau, le upu faa-Peretania lea e aumai o le greedy. O le lea, o le le malie o le loto. Te maua i le mataupu le le talanoa mai ai le 5 fuaiupu e 3. A o le faitaaga ma mea leaga uma ma le manumanu, aua ne i taua lava ia te, aua ne i taua lava ia te outou e pei ona tatau i e paia. O le greedy, ua le malie le loto i mea ua ia maua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ia tatou faafetai i le Atua i mea ua tatou maua, pe itiiti pe tele, a ia tatou faafetai i le Atua i lana faasoa, i lana foai. Lea foi e talanoa mai ai le muamua Korinito e 6, fuaiupu e 10. O le tagata tuai la lea, a, lea la o vaega lea o le tagata tuai po o le natura o le tagata tuai, lea la fai mai le aposetolo, a, e le gata na ofu ai le tagata tuai, e taumafai la ina ia tatala ese le ofu o le tagata tuai, to ese le tagata tuai. Amen. Fai mai le, fai mai le tala Tusi Paia, taumafai e to ese, lona uiga matua completely ave ese le ofu tuai. Aleluia. Po o le tagata tuai i totonu, la e nofo i totonu o tatou loto ma o tatou mafaufau, taumafai e to ese. Amen. Mai totonu o tatou loto, leaga e tasi lava le nofoa i totonu o tatou loto. Lea la fai mai, lea la e talanoa mai ai i le fuaiupu le 19 17, o natura ia o le tagata tuai. Amen. Lea la fai mai e tatau la ona tou ese. O le fuaiupu la e 20 i le fuaiupu e 24, o lo o talanoa mai loa i le faaofuina i le ofu fou, ia, po o le avea ma tagata fou. Aleluia. O le formula a Iesu, ia avea ma tagata fou, a aumai le uaina fou o le Agaga Paia e mafai ona utufia i totonu o le tagata fou ma nofo ai le Agaga Paia. E le mafai la ona faaleagaina ia le tagata fou faatusa i le fagu pau fou. E le mafai ona pa, aisea? Leaga ua fou le fagu pau, fou le uaina, fou le tagata, fou le uaina o le Agaga Paia. Amen. Lea la la tatou atu i vaega ia e lima. Amen. O vaega o le tagata fou, po o faamanuiaga o le tagata fou, po o le ofu o le tagata fou, le la faaofuina ai. Muamua, fiafia i mataupu o Keriso. E te maua i o i le mataulia foi o le mataupu o Keriso ina ua afio mai. O le theme o lana talaiga, ia outou salamo, auā ua latalata mai le Malo o le lagi. E le theme lea o lana talaiga po o lana faamisiona. Talanoa fai mai foi ia mataupu o le au aposetolo, o la e fai mai, aua ne i tuua i lalo le faavae o mataupu iā Keriso. Amen. O lona uiga o mataupu o le aposetolo la e talanoa mai ai ia le Ioane 2 fuaiupu e 42 agai le 47, le mafutaga i le amataga o le Ekalesia. Aleluia. O mataupu faavae la a Keriso, o lo o talanoa i lana theme po o le autū o lana talaiga po o lana faamisiona, ia tatou salamo, auā ua latalata mai le Malo o le lagi. Ae talanoa mai le Mataio e 11 fuaiupu e 28 e oo i le fuaiupu e 30. Amen. Lea e fai mai, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o mai ia te au, tou te malolo ai. Fai mai le fuaiupu e 28 ma le i le 30, ia outou o mai ia te au outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malolo ai outou. Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaoao ia te au, auā o au le agamalū ma le loto maualalo, ona maua lea e outou o le malologa mo outou agaga, auā e ave gofie lau avega. O vaega lea o le tagata fou. Ia fiafia i mataupu a Keriso. Aleluia. Ma ia tatou loa ma malamalama. Fai mai, tatou o atu ia te ia, tatou uma o e mafatia i avega. O lana avega e māmā. Ah, o ia o le agamalu, o ia foi o le loto maualalo. Tasi ia vaega o le tagata fou ia tatou maua le agamalu, ia tatou maua foi le loto maualalo. Amen. Tautuana ma i tatou o le avega a Keriso, e māmā le avega a Keriso. Ae afai o mamafa lau avega, ia vaavaai ma auiliili, masani tatou i avega foi lele, avega a taro mai uta, po o popo foi, faaaoga ia ato e aumai ai le avega. Lea la talanoa, a iloa o mamafa le avega, toe a, toe sasaa le fafao ma toe matamata pe i ai ni mea sese, ia o i totonu o lau avega ua mafua ai ona mamafa. Leaga o le avega a Keriso lea fai mai, o lau avega e māmā. Aleluia. Lona lua, tatou faalologo a o aoaoina i tatou e Keriso. Lea i ai le fuaiupu le 21. Fai mai le fuaiupu e 21 o le Efeso lea e tatou te talanoa i ai. Aleluia. Ina ua ao, ina ua outou faalogologo ia te ia, ma ua aoaoina i lana mataupu e tusa ma le upu moni o lo o iā Iesu. Lona uiga e tatau ona avea i tatou o tagata fou e fiafia e faalogologo i le upu a le Alii. A foi foi maua se avanoa e te alu ai i Aoga Tusi Paia, ina ia faalauteleina lou malamalama ma lou loa o mataupu tau i le Afioga a le Atua po o le Malo o le Atua po o Keriso. O le vaega lona tolu, ia toese la ma le tagata tuai. Lea la pei ona i ai natura o le tagata tuai lea na tatou amata mai ai. Toese complete lava le tagata tuai o lo o talanoa i natura. Lea na tatou talanoa muamua ai. O natura o le tagata tuai. Amen. E i ai le taimi e toe ala mai ai le tagata, le natura lea o le tagata tuai. E i ai le taimi matua oo ai lava lou uita ma lou toatamai, ua leva na galo le ita lena sa masani mai ai tatou. E i ai lava le taimi ua matua e le, ua tatou le, le foi lele ua le lava le onosai. E toe oso mai ai le tama lea a ua leva, ua leva na mou ma le toe oo mai. E toe oo mai loa ona e mafaufau lea, pei a lea ua toe ala mai lou tagata tuai. O mea sa fiafia i ai o tatou tagata, ae tatou te le i talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Ou te iloa ua e silafia tulaga sa oo i ai lou tagata, ae tatou te le i, ae le i suluia i tatou le malamalama o Keriso, ma tatou talia ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Lea la e fai mai, e taua le matua toese lava o natura o le tagata tuai. E tatau ona oti le tagata tuai. Ae afai o la e fai ma toe tu mai le tagata tuai, o lona uiga la, e i ai le mafuaaga. Aleluia. Leaga o lea tatou te i ai i le olaga, o lea e fai mai ai le poto o Solomona. Amen. E atu fitu ona pau le tagata. Ae a pa, ma toe tu, e atu fitu na pau le tagata, le kerisiano, ma toe tu. Ae a pau le tagata amio leaga, e pau lava ma pau ai le malaia. Lona uiga o lea e i ai le avanoa o oe ma au, lea tagata ua faatuatua ma talitonu i le Atua, aua ne i tatou pauu ma tatou taoto ia, ae taua lo tatou tulai. O le uiga la lea e mafua i se a? Leaga e i ai le taimi e toe ola mai ai o tatou tagata, natura o tatou tagata tuai. O le faamisa, o le upu vale, po o le palau vale se i tulou, o le itaita gofie, o le e iu lava foi ina toe foi i le tuuinanauga o le tino, tuuinanauga o mata faalialia o lenei olaga, ua toe a? Ua toe foi ma toe ola mai le tagata tuai, a o le manaoga lea i, e le mafai ona faaofu oe pe a le atoatoa ona toese tagata tuai po o natura o tatou tagata tuai. E tatau ona oti o tatou tagata tuai. O le tagata lea e talanoa mai i, o le tagata sa ola i le olaga tuai. O Paulo tuai o lona mataulia o ia lea sa fesoasoani i le fasiotia o tagata ua liliu i le talitonuga lea po o le faatuatuaga o le alofa tunoa po o Iesu Keriso. Ae a, ua avea ma tagata fou lea la ua mafua ai ona avea o ia ma ipu filifilia o le a? O le finagalo o le Atua i nuu ese. Aisea? Na matua tō lelei ese ai e Paulo lona tagata tuai, o natura o le tagata tuai. Amen. Faataatia ma tanumia ae tulai mai o ia o le tagata fou. Ua mavae mea tuai, faauta ua faafouina mea uma. O le lona fa, ae talanoa mai le fuaiupu lea e toese le tagata tuai i le fuaiupu e 22. Ina ia outou toese le tagata tuai o lo o ua leaga. Amen. E tusa ma le amioga faaanamua, e tusa ma le tuuinanau e faasese ai. Tuuinanau o mata, tuuinanau o le tino, faalialia o lenei olaga. O lo o talanoa i tuuinanau. E le mai le tama, ae mai le lalolagi. O le mea lea sa olaola lauusiusi ai o tatou tagata tuai, ae tatou te le i ulufale i le malamalama o Keriso. Ina ua tatou talia Iesu Keriso e faimalii ma faaola. Fai mai lea o le vaega lea lona fa, ia toe fuataina manao o outou loto. Lona uiga, ia faafouina manao o outou loto. Mataulia foi ia natura o le greedy, le malie le manie le manao, le malie i mea ua maua. A na o le manao, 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 manao. Lea la e fai mai i, ia toe fuata'i la lou loto ma o manaoga o lou loto ma toe faafouina manaoga o lou loto. Amen. O le vaega na o le ofu e faaofuina ai le tagata fou. Leaga e sau lava le mataulia fai mai o le, fai mai le Tusi Paia o le loto o le mea sili ona faaoleole. E le malie lava i se mea. A o oe lea o le tagata fou ma i tatou o tagata fou, e mafai ona faatonutonu folau lo tatou manaoga, lo tatou manao, ia faatonutonu folau e i tatou o tatou loto i le manao atu i lea mea ma lea mea. Aua ai ne i laga e aua ne i fai i tatou ma pologa, a ia fai oe ma au ma tagata ua faasaolotoina e Iesu Keriso. Fai mai lea na te maua i le fuaiupu e 23, fai mai, a ia toe fuataina le manao o outou loto. Fai mai lea o le vaega lea lona lima, A ia oofu outou i le tagata fou. Aleluia. Ma ia fuaiupu 24, ma ia oofu outou i le tagata fou. Fai mai lea o le vaega e fai mai ia ua faia e foliga i le Atua. O le faia lea e talanoa mai i Paulo i le ua faia e foliga i le Atua. O le uiga o le faia lea e talanoa mai i Paulo i le Faa-Peretania o le upu created. E ese le isi upu o le faia la e talanoa mai i le form, i le Faa-Peretania ma le make. O le faia la lea e talanoa mai ai i Paulo, faia e foliga i le Atua, o la e talanoa mai i le upu Faa-Peretania o le created. A o le upu Epelu, o le para. E maua mai o i le Kenese muamua fuaiupu e 26 ma le 27, na e faapea mai ai, omaia ina tatou faia le tagata i lo tatou faatusa. O le faia la na e talanoa mai ai le Kenese muamua 26 27, Faa-Peretania o le created, i le upu Epelu o le para. O la e talanoa, fai mai ia le Kenese lena, in his image. O lo o talanoa i le foliga ia faia le tagata e foliga ia i tatou, le aiga Atua, o lo o talanoa i lou agaga mo tatou agaga. Para our spirit. O la la e talanoa i le a? I le faaleagaga le faia lea. A o le faia la e talanoa mai ai le Kenese 2 fuaiupu e 7, i lona Faa-Peretania o le form po o le make. I le upu Eleni o le asa. O la e talanoa i le faia o le tino o le tagata i le lefu, i le eleele po o le palapala. Lona uiga la, o faia ia e eseese uiga. Lea la e talanoa mai Paulo i o le upu Faa-Peretania i le create, o lona uiga o la e talanoa i le upu Epelu o le para. Lona uiga o la e talanoa i le fau, i le a? I le faia talanoa faaleagaga. Leaga o lea e fai mai i, e faia, na faia e foliga i le a? I le Atua, the image of God. Lona uiga o la e talanoa faaleagaga. Mai lea faatoa fai mai la, i le itu la faaleagaga, faia ai le tagata fou lenei. Muamua, faia e foliga i le Atua, i le a? I le amiotonu. Mai le manaia o le faiga o le tagata fou lea. Po o le ofu fou lea ua faaofu ai le tagata fou. Faia le foliga i le Atua, in his image, po o le upu Epelu o le bara. Muamua, faia foliga i le Atua i le amiotonu. Lona uiga, e tatau ona savali le tagata fou lea ua faaofuina lona ofu fou i le a? I le amiotonu a le Atua. Leaga e leai se tatou amio ua tonu. A foi la e fai mai ia Tusi Paia o le tatou agasala a pisipisia e pei o le ie o le mai. Ae na faamagaloina i tatou avea ma ie sinasina. Aleluia. Le mamā. Tau amiotonuina lea o i tatou ua agasala tagata uma lava ma ua le oo le viiga i le Atua. A ua tau amiotonuina ona o le a? Ona o le togiola e auala i galuega a Iesu. Lona lua, ia tatou faia le amio lelei. Leaga o lea e talanoa mai lava le tagata tuai, o le amio e leaga, o mea leaga, faia mea leaga, e leaga le amio. A o foliga la o le tagata fou, amen, ua ofu o le ofu tagata fou, ia faia le amio lelei. Lona tolu, ia tatou maua le faamaoni. Amen. E silasila mai le amiotonu mai le lagi, a o tatou, tatou te faia le amio, le faamaoni. O le faamasinoga, o le a foi, o le amiotonu e silasila mai i le lagi, a e galue le faamaoni ia te oe ma. Amen. Na fesootai lea o mea ia e lua. O le a? O le ofu lea, po o le natura lea, o le tagata fou. O lea la finagalo ia Paulo e faamalamalama ia Efeso, ina ia toese le tagata tuai, ae faaofuina i le tagata fou, faia e foliga i le Atua, i le amiotonu, i le amio lelei ma le faamaoni. O le Ekalesia a le Atua e faatusa i le tagata fou. O le tagata fou ua faaofoina i le ofu fou. Amen. Ua faia e foliga i le Atua, i le amiotonu, i le amio lelei ma le faamaoni. Te iloa o le tatou malu taeao lea faaleagaga i lenei taeao Samoa. Le a foi se gagana ua le tautamalii ia e matua atu i ina. A o le faamoemoega o le auaunaga, aua ne i falo i tatou, a ia tatou maua le ola e faavavau. Amen. Toe faaauau le tatou mataupu le fa ia i lena vaiaso pe aulia i se ola ma se malosi mai le Alii. Ia e faauma ai le mataupu le fa, ia leaga o le mataupu e fa, o le Ekalesia a le Atua Soifua e faatusa i le tagata fou. Amen. Matou faafetai tele Agaga Paia i lau upu lenei taeao. Faamanuia i si o matou atunuu, latou faafofogaaga foi i lenei taeao. Fuafuaga fai o lenei aso, tatou au ma oe, e manuia ai, saogalemu ai lo matou ulufafo ma le ulufale Tama. Tumau ia te oe le viiga, faamagalo lou atalii, ia maualuga sou viiga, e matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene, amene. Ia, mai ia te au nei mai le laumua, ia ou te faapea atu ia manuia fuafuaga fai o lenei aso, tofa soifua.